Байдымат Кечерукова. Учкулан. Чыгъанакъдан толу джолланы къатлап, мен келгенме мийикликни тансыкълап. Джулдузлагъа тиреу болгъан тауланы, къанымы хорлугъу земзем сууланы. Учкулан суугъа ийилип тоғдум, тобукъланып солудум гюлюн хансын. Насыпланы эм баш насыбы болур ата джуртдан менлей алгъан тансыгъын. Мында юй орун сакълагъан чалла, ёмюрле къатлагъан онган бет ташла, адепли, намыслы къызла бла джашла, джигитлик тарихден толу ауушла. Тукъум тийребизде уллу ташыбыз, тирменибиз да сау къалды аяусуз кюртледе. Балы кёгетле сынджыр салыны бла атам орнатып кетген кертмеледе. Чал хунада ойнагъан сабийлени ыйнакълайма, къучакълап эркелете. Тау элин сакълагъан хар джердешиме джюрегими тёрюнден ыспас эте. Къарап, къарап тоялмайма мен сенден, Къарачайны кёрмюч эли Учкулан. Энди бир ташынг да тепмей орундан, джылдан джылгъа сен ёс, джашна, Учкулан. Джаз джылларым Азияда кюйгенликге, эндиги джолум болгъанды джибек. Тамырларым тартып, Учкулан, сени сюйюп барама бекден бек. Ёмюрлени эшигисе, Учкулан, ёткюрлени бешигисе, Учкулан. Атынгы алгъышлада айтырсын сенде туугъан хар улан.